easily can open up and let somebody close. No, I'm not one of those who is the center of attention. I'm not one of those. No. Some people might say I am afraid, but I just do things my own way. I don't know why, 'cause I don't like people pleasing. And sometimes they don't see what defines me, but I don't need them honestly, 'cause I got you. Everybody else makes me feel small and dark and lost, but you're not like everybody else at all. You're the only one who makes me talk and walk so tall, 'cause you're not like everybody else at all. You're everything everyone else is not. You're not one of those who judge before they know somebody. I just feel at home. Yeah, yeah. You like to take things slow, never stressing anybody. That's just how I roll. Yeah. Some people might say I am afraid, but I just do things my own way. I don't know why, 'cause I don't like people pleasing. And sometimes they don't see what defines me, but I don't need them honestly, 'cause I got you. Everybody else makes me feel small and dark and lost, but you're not like everybody else at all. You're the only one who makes me talk and walk so tall, 'cause you're not like everybody else at all. You're everything everyone else is not. You're everything everyone else is not. You're everything everyone else is not. Want the good, want the bad, all the feelings. Want you happy and sad in between them. If there's one thing I truly believe in, ordinary love, ordinary love. I wanna oversleep in your shirt 'cause it's ours. Brush my teeth while you're taking a shower. If there's one thing I know, there is power in ordinary love, ordinary love. Don't you ever say you are not enough, baby, you're enough. So don't you be afraid and take a leap of faith. It doesn't have to be holy, holy. I'm not asking for a God, just as long as you show me some ordinary love. So kiss me in the night, tell me that you're mine. Don't need much to believe, doesn't have to be holy, holy. When it's ordinary love, ordinary love, ordinary love. Yeah, wanna fix, wanna heal where it's hurting. Gonna put out the fire where it's burning. I will be there with all of my being. Ordinary love, ordinary love. Yeah. Don't you ever say you
There's a million of those who won't let us be, but they're not gonna see me bleed. Cause baby, I got you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. Cause baby, I got you. It's a new beginnings and a better life. It's the dancing underneath the disco lights. They can try but they can never take me down. Cause I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. They always bring all the lonely, but with you here now. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui pro nosso canal. Eu já convido vocês a deixar o like, inscrever no canal, ativar o sininho, porque vocês vão me ajudar muito. Compartilha aí meus vídeos para as pessoas que vocês gostam, que vocês conhecem. Gente, hoje eu vou dar uma organizada aqui na cozinha. Eu já comecei aí lavando a louça, como vocês viram. Aí eu vou dar uma limpada. Na verdade, eu nem sei o que eu vou fazer aqui nessa cozinha. Primeiro, eu vou dar uma lavada ali naquela janela, que ela tá escura de gordura e sujeira. Vou lavar a parede ali que fica o fogão. Vou lavar essa parede aqui da mesa. Vou dar uma lavada na mesa. Vou mudar a geladeira de lugar. E assim, o que eu for fazendo aqui nessa cozinha, aí eu vou mostrando aqui pra vocês. Meus amores, eu já lavei a louça, como eu já falei aqui pra vocês. Aí agora eu vou secar aqui pra mim poder começar a lavar a janela, lavar as paredes e lavar a mesa e tirar essa geladeira. Eu quero tirar essa geladeira desse canto daqui, colocar aqui. Pegar essa fruteira também, colocar desse lado, pegar essa mesa e botar no meio da cozinha. Eu vou ver se dá pra colocar, porque ela fica nesse canto aqui, aí fica tipo que as cadeiras ficam desse jeito, ó. Só fica tipo 4 cadeiras. E ela é 6 cadeiras. Deixa eu ver, 6 cadeiras. Aí ela fica... As outras cadeiras ficam aí, soltas, jogadas. Porque ela fica encostada na mesa, aí não dá pra poder encaixar as 6 cadeiras. E aí agora eu vou pegar, colocar ela aqui no meio da cozinha. Minha cozinha é pequenininha. I will tell them what I'm feeling forevermore. I don't care about the feelings, not anymore. So let's show them that love is pure, no matter who it's for. It's a new beginnings and a better life. It's the dancing underneath the disco lights. They can try but they can never take me down. Cause I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. They always bring all the lonely, but with you here nothing can scare me. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. Not afraid to love you. Not afraid to love you. I'm gonna go where my heart is. From now on, I'm being honest. I'm gonna show that I got this love. Cause I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you.
meus amores, eu finalizei aqui a cozinha. Não deu para gravar praticamente passo a passo para vocês, porque o celular apareceu a mensagem que estava sem memória, sem espaço, né, no armazenamento. Aí eu tive que apagar um monte de coisa para poder finalizar aqui para vocês e mostrar como ficou a cozinha. Aí eu lavei lá a janela ficou bem limpinha. A pia ficou limpa também. Aí eu lavei essa parede aqui, ficou bem limpinha. Tirei a geladeira daqui, coloquei pra cá. E a cozinha ficou assim. Aí eu peguei esse centro de mesa, coloquei aqui e coloquei um na geladeira. Aí a janela, eu tenho uma cortina do mesmo material. Só que na janela, tipo assim, eu não gosto dessa cor. Essa cor, eu não sou muito fã dessa cor. Aí é por isso que eu não coloquei a cortina na janela. Mas eu acho que eu vou comprar o varão e vou colocar, só por causa do sol. E tampa mais, né, a janela. Aí eu vou comprar o varão e vou colocar a cortina na janela. E a cozinha ficou assim, gente. O que que vocês achou? Comente aí. Fala aí nos comentários se vocês gostou dessa mudança. Tirei ela lá da parede e coloquei aqui no centro da cozinha. Pra mim, eu gostei mais assim. Mesmo que ficou um pouco apertado, mas eu gostei. Deixa aí nos comentários o que vocês achou. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o like, inscrever no canal, ativar o sininho, porque vocês vão me ajudar muito. Compartilhe aí meus vídeos para as pessoas que vocês gostam, que vocês conhecem. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.